Dam cio hna maw? Laimi Chin miphun dihlak ramchung ramleng ummi hi thawng chim tawnmi ka biachim rak ngai tawntu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Tu caan i zinglei a simi vialte nan zate in nan tho ṭhan hna maw? Nan zing ṭhan hna maw? Good morning, good morning. Zanlei caan a simi vialte nan dihlak Pathian lamhruainak le zaangfahnak thawngin chunni nan hmang nuam ṭheo lai tiah zumhnak le ruahchannak aa ngei. Si thawngpang tutan hi thawngpang si theng loin vai ah mah nih analyze analyze kan i thiamsang hna nih analyze an tuahmi kong zeitindah kan Kawlram dothlennak hi zei bantuk in dah a thlihran ai thlen khawh ai thlen lai timi tete thiamsang hna nih an hmuhning le an ruahnak an chimmi kha tuzan cu biapi bik in chim khawh ka van i zuam lai i kha kan va chim tete tampi nih an theih an hmuh khawh cio nakhnga sirnak khan an rak kan bawmh cio nak lai zaangfah nawl ṭhan kan van duhmi hna si. Okay, kan chim duhmi cu kan lut lai. Okay, kha hmasa bik ah sorry tu hrawng he ka cumpi pah i ka khuh pah ka aw zong kha a dik pah lo le ruah zia van thiam te ulaw. Kha hmasa bik ah van chim van nolh ṭhan ka duhmi cu kan chim tikah hawi nih theih lomi, hawi nih an hmuh lomi kha kan hmuh kan theihmi kha kan chimmi a si lo i ca rel khomi news a dawi khomi news a bihmi nih khan cun tampi a rak thei cangmi an um lai. Sinain a thei lomi tete hna an um sual ah ti a siaherhnak he kan van chimmi si. Cun kannih hi kan chim lengmang bantukin ṭha tein caan pek in news hi kan kan zoh kho lo, study kan tuah khawh lo tikah kan chimmi hi tlamtling lo ngai khin tawifiang tawifiang deuh tete khin kan van chim a tawinak deuh tete kha van chim tawn caah khin tlamtlin lonak le chambaunak zong tampi um lai. Kha ruah zia rak ka thiam u law. Cun i comment ah kan palhnak kan chambaunak um ahcun lungthiang tein ruahnak pek khawh peng, ruahnak cheuh khawh peng ka si. Ruahnak cheuhmi i lak i a tak in hman nunpi ai zuammi ka si i maca cun nan lung zei kan ti la kan chambaunak tete kan biachim ning ah siseh kan ṭhut dir ning ah siseh cun a dangdang kongkau zongah ruahnak cheuhnak kan duh ahcun zalong tein ruahnak cheuh khawh peng ka si timi te kha van chim ka duh fawn. Ruahnak cheuh kan timi hi ai lak thiamtu hna caah cun cawnpiaktu ṭha pakhat cawnpiaknak pakhat a si ve caah khan te kei cu ruahnak cheuh timi hi ka uar ngaingai. Si pakhatnak bik ah cun kan hnulei ah ka rak chim cangmi Munpitit Party in a chuakmi Munpitit Party Anasin Ṭaihphiayi timi timi phu pawl kha nizan ah khan NUG he hnatlaknak an ngei cang i cucu NUG he khan kahdohnak zong siseh, cun nainganyi kongkau zong ah siseh, a dangdang kongkau zong ah khan siseh law, hnatlaknak tuah rianṭuan ṭi ding khan nizan ah khan February ni 22 kan ti lai cu ti. Cucu US lei cun nihin a si nain Kawlram lei cun nizan si lai cu. February ni 22 ah khan NUG he hnatlaknak an ngei i tlangcungmi pawl nih hin an duh bikmi cu federal democracy a si ko ti kha fiang te a lang chin lengmang. Le ahopaoh nih independent cu kan duh ko nak kha independent nakin kan cu a ṭha bik dingmi cu atu kha federal democracy a si lai ti kha an lungtlang cungmi pawl kha an lung a van fiang thluahmah cang i mah ca cun atu ah hin mah federal democracy kan hmuh khawh nakhnga ding cu a lamkip in hmalak le rianṭuan kha an duh cio cang ti kha fiang tein hong lang i hika zawn ah hin an juji le amah Munpitip party anasin taiphiatji a phoih timi kha zeidah a si kan ti nainganji sitji tantaman diplomacy mu le cun zei dangdang zong ah khan hnatlaknak kha an ngei cang ti khan zan ah online in tonnak an ngei i mah. Munpitip Party in hruai Anasin Taipheyi in hruaitu le NUG in hruaitu kha an tong hnatlak an ngei cang timi te kha tawinak tein ma kha mah thawngpang te kha van chim ka duh. Cun NUG nih hin atu hi fakpi in ai zuammi cu zeidah a si kan ti si ahcun thlanglei sorry chaklei unau thum kan timi tu AA le MNDAA le TNLA mah unau thum he hin NUG nih hin biatak tein hnatlaknak ngeih ding pehtlaihnak tuah ding kha ai zuam cuahmah le tu tiang hi a hlawhtling rih lo. Kan hnalei i Kukan ah khan amah Kukan Kukan i an Kukan hmunram i zalonnak kan ti lai cu ti SAC uknak chungin luatnak zalonnak lawmhnak an tuahnak ah khan TNLA lei zong siseh cun AA ralbawi zong siseh na tel. Mah ah khan te news a hong kai kami ah khan a rak lang lomi cu NUG in Defense Minister a simi U Yi Mun khakha a kal ve. U Yi Mun a kal ve i ṭha tein NUG he kut i tlai in dothlennak tuah ding le SAC doh ding kha U Yi Mun nih cun a sawm peng hna. NUG nih cun an sawm peng hna fawinak cun. Asinain atu tiang hi an hlawhtling rih lo. Cun kan hnulei zongah NUG in caan karlak president a simi President a simi zong nih khan president pa zong nih khan atu i unau thum hna he pehtlaihnak hnatlaknak tuah a biapitnak le san a tlaihnak ding kha fiang te khan a chim. Le mah unau thum hna le NUG hi ṭha tein pehtlaihnak tuah kho hna selaw cu atu nak hin a zeimawzat cu kan dothlennak kha i hmual a ngei hnga ti kha thiamsang hna nih an zumhmi si. Cucu NUG zong nih khan atu hi ai zuam pengmi si timi te kha van chim ka duh. Cun hika ah zeidah si kan ti si ahcun KNU KNU nih naite KNU in KNU in khi chimphuannak nawl ngeitu mu KNU chimphuannak nawl ngeitu Padu Padu so so Tony Padu so Tony nih a chimmi kha anih kha KNU in chimphuannak nawl ngeimi si caah amah a chimmi kha KNU KNU i a ruahnak a kalpimi a si kha zapi nih khan kan i fian hmasa hau. Amah Padu Saw Thaw nih cu KNU chairman a si lo nain KNU in chimphuannak nawl ngeitu a si caah amah a chimmi kha KNU ruahnak KNU duhnak a si ti kha anmah chimmi kha a fawinak cun official tein KNU a aiawhtu an si kha mipi nih khan kan i fian a hau. Le hi Producer Tony hin Producer Tony nih zeitindah a chim kan ti si ahcun nai vai ah naite ah khan te naite ah khan atu KNU ṭap maha ṭih Tathung khayan Tathung district ani khi ṭap maha khi atu khi pasarih manum pasarih hnu kha an kar ma kar lo ka thei lo e ṭap maha ṭih khi Tathung khayan Tathung district an si mah Tathung district i vai ṭap maha tong ngiang le ping khayan an ti ṭap maha ṭap maha chau du palaya khayan si tan sip me pin mya mah i mah Tathung khayan ṭap maha ṭih le Brikas 1 le Brikas 2 Brikas 3 cun Brikas 6 mah pawl i vei pawl kha a ral hmai i a kalmi ralkap pawl hna sinah khan bia a chimnak ah hika Peru Sothoni nih khan a chimmi si. Mah cu zeidah si kan ti si ahcun KNU nih cun Mute Ting Ṭaih Puai timi khuapi lak kahdohnak nakin amah SAC i an thinlung a simi an thinlung a ti duhmi cu SAC caah a biapi bikmi an khuapi an hmunpi a simi hi an thinlung nepiro kha luh khawh kha atu nakin fak deuh in kan zuam lai te. Le a fiangmi cu atu tiang khan KNU nih khan muting ṭaih puai sawsawh khuapi lak kahdohnak sawsawh kha si loin annih nih a ṭha te fek tein a timhmi cu Nepiro tiang kha luh khawh kha si. Mah khakha i khatlei ahcun a biapi ngai tiah khan ruah khawh a si. A ruang cu hika ah muting ṭaih puai muting ṭaih puai an ti i Myo an tingnak te khuapi an laknak cheukhat a zesin a lak ṭhan hna tikah cu a lak ṭhanmi khuapi chung ummi kha mipi kha an tuar tuk an tem tuk ti kha theih khawh a si. Cun atu ah kan Lairam zong ah khin khuapi an lakmi tete um i mah atu tiang cu a zesin i kahdohnak hi biatak tein an tuah rih lo. Asinain anmah an bia ning si ah khan cun mipi ralkap nih an lakmi khuapi paohpaoh kha cu lak ṭhan ding khan SAC nih khan ai zuam hrimhrim lai ti kha theih khawh a si. Le cucaah KNU nih cun hi ṭha tein control khawh lo control khawh ṭung lo dingmi asilo ṭha tein zei kan ti lai runvennak humhimnak pek khawh ṭung lo dingmi nak khan cun an hmunpi a simi Nepiro lawlaw kha va luh i mah kha a herh ning in rian va ṭuan kha an i tim ti kha hika zawn ah hin fiang tein a lang. Le cucu zeitindah ka bia rak ngai tun zeitindah na ruah ve mu? Atu mi ting puai timi khuapi an lak thluahmah mi hi maw a biapi deuh asiloah direct kan Nepiro luh cu dah. Cheukhat nih cun i khite khuapi tete an van lak lo ka dangdang tete an van lak ṭung lo si ah khan zeitindah direct cun Nepiro cu an luh khawh lai hei ti bantuk zong kha ruahnak a um le a phunphun kha ruahnak kha um cio ti le hika KNU tu nih cun KNU chimphuannak nawl ngeitu Pu Saw Thawn nih a chimmi a chim ning si ah khan cun KNU nih timhmi cu vei khuapi lak sawsawhnak khan khuapi lak sawsawhnak anmah hmunpi Nepiro tu kha luhhnawh a herh ning in rianṭuan le cawlcangh kha an i timhmi si timi te kha naite KNU lei in bia an van thanhmi si caah khan cu mipi sinah i hrawmh kan van duhmi hna si. Cun atu hi karlak te ah atu hi Thailand ah hin Thailand ah hin Kawlram mi nih hin inn tampi inn a cawmi an tam ngai an karh ngai ti si. Thailand inn an cawk thluahmah tangka ngeimi nih cun mu inn an cawk thluahmah. Kan hnulei zong ah khan atu Erauti ramṭhen te Erauti ramṭhen i Kawhtawng Kawhtawng khayan i ummi Kawhtawng khayan ummi i ralkap pawl kha SAC ralkap pawl kha bawi deuh pawl kan ti la cu SAC ralkap bawi deuh pawl kha an fale kum a tling cangmi ralkap ah an lut sual lai an luhter sual hna lai ti kha an phan caah tampi kha i an fale mino tampi nungak tlangval kha Thailand ah an kuat hna ti si. Atu bantukin atu vei kan sim hmuh ṭhan timi ralkap ṭuan ding timi upadi an van ser hnu le bang ah khan cun tangka neimi nih cun tuhu Thailand ah inn an cawk thluahmah ti si i Thailand cozah phung ning ah khin ramdang mi nih cun ṭaihkhan pakhat lawng cawk khawh ti ṭaihkhan pakhat lawng kha cawk khawh si inn inn in khin cawk khawh ngah lo inn hmun te hna cawk khawh ngah rua lo an chim ning ah cun asinain atu hi Thailand chung Kawlram mi khika um cangmi le fekfuan tein khi chungkhar a dirh cangmi khuasa cangmi zong um tikah anmah hna bawmhnak le ṭanpinak ruang a si lai cu Thailand ah hin Kawlram mi nih hin inn hi an cawk thluahmah le atu Thailand cozah zong hi zeitindah mah hi kan control lai kan tawlrel lai tiah an lungre a thei ngai ti si. Cucun kan theih ko lai ni zan ah khan atu SAC i SAC i Vice Senior General simi Suwin le vai i India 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 in bakhan nesat khi ramri vengtu ralkap te an ralbawipa kha an tong chu mu an tong i ramri ramri runvennak le ramri khi ka daihnak daihnak kongkau kha na ceih ti kha news ah khan nan van hmuh len ko lai. Makha kha e ruah ding ummi cu zei kan ti lai. SAC hi a sung ngai cang, a thazaang a der ngai cang kan ti ko bu ah ram chung ah cun a thazaang a der ngai cang kan ti ko bu ah hin China le India nih hin an dirpi peng. An dirpi makha kha a poi taktak mi pakhat a ngaingai kan ti siah cun China nih dirpi hlah sehlaw silo India nih dirpi hlah sehlaw a tlu hmanh a tlu cang ding khi si. Mah cun khatlei kam ah hin NUG hi diplomacy ramleng pehtlaihnak a ṭhawn lo si ahhin cun atu kha a ṭhawng lo tinak si lo asinain atu i ramleng pehtlaihnak a cawlcangh ning khi cu a fum tuk pinah hmual a ngei lomi a tam tuk ti si. Cu ruangah cun NUG nih hin ramchung lei PDF pawl a tlaih hna ning le PDF pawl a PDF pawl ral an doh ning khi cu vum ko rih sehlaw ramleng lei nih atu tiang NUG hi an pehtlaih duh lomi NUG hi an cohlan duh lomi a hleice in China le India te hna nih hi tluk in sualnak a phunphun a tuah peng komi sac an dirkamh lengmang komi kha zei ruang dah si kan ti sia khan cun thiamsang han an hmuhnak ahcun an zuji nih diplomacy an ṭhawng lo an thiam lo ti kha an hmuh ning si. Le a dik maw dik lo cu kanmah hna ruahnak le hmuhnak nih cu a va phan lo mu thiamsang hna nih an chimmi si le. Mah ca cun NUG diplomacy a ṭhawn lo si ah khan cun vai ah ramleng lei ramleng lei nih NUG kha zeitik hmanh ah an cohlang lai lo i an pehtlai lai lo. NUG an pehtlaih le pehtlaih lo kha cu vum rih sehlaw China le India nih sac an dirkamh chung paohpaoh kha cu dothlennak tuahtu mipi hna mipi ralkap hna nih hin za teinak van hmuh ding le sac van thluk khawh ngai ding hi cu an zum lo. An zum lo. E mah ca cun a biapi ngaingai mi cu China le India hi an lung i let in mah ram hnih nih hin a si khua NUG NUG cungah zumh ngamnak i bochan ngamnak kan ti lai cu i bochan ngamnak an neih khawhnak hnga ding caah khan NUG nih khan ai zuam khawh hau ti si. Le mah zawn te cu ka van tanh ta duh te. Okay. Asiahcun kan van kal hna lai i kan dothlennak hi a thlihran ning hi zeitindah ai thlen khawh lai timi te kha thiamsang hna nih an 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 vei ning kha i ka van chim ta lai. Hlan ahcun dothlennak a chuah ka khan cun aho paoh nih aho paoh nih aho paoh nih kan ti tikah a hleice in a hleice in mah vei hi mu tlangcung tlangcung hriamtlai phu tlangcung hriamtlai phu hna nih hin dothlennak tuah ka khan cun kanmah kanmah ramkulh kanmah ram kanmah hmunhma te lawng kha ruahnak rak si loin Kawlram pumpi huap in teinak kan hmuh i zalonnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah khan rak ruah cio, cathanh zong rak chuah cio kha a si. Asinain atu hi dothlennak hi kum thum a van tling thluahmah, kum thum a van luan cang i mah chungah thil umkal ning, dothlennak thlihran ai thlen ning tete hi van zoh tikah hin zei kan ti la, Ṭha tein khua ruatmi le news a rel pengmi, news hi rel lawng si loin a tuaktanmi nih khan cun a thlihran ai thlen ning te khi theih khawh hmuh khawh pah a si ṭheo lai tiah ka zumh. Cucu zeitindah a si kan ti si ahcun atu hi kan theih bantukin AA le MNDAA le TNLA nih TNLA nih he kahdohnak 1027 operation kha an van tuah tikah teinak tampi teinak an van hmuh thluahmah teinak an van hmuh thluahmah an van hmuh thluahmah i anmah nih cu than an rak chuah ning ah mipi sin zong ah an rak chimmi cu zeidah a si kan ti si ahcun hi kan hi hi operation hi kanmah kukan neme kukan neme chung lawng si loin uh, Kawlram pumpi dihlak huap in kan ṭhawnter lai, kan kauh lai. Mipi nih an duhmi an hmuh hlan lo hi operation hi kan kalpi lai ti kha cathanh zong an rak chuah i an hruaitu hna zong an chimmi si. Asinain atu cu a si maw kan ti si ahcun a si lo. Thong 2023 December thla le atu thong hnih 2024 January thla ah January thla January ni 11 ah fawinak ni 11 ah te Tuluk Tuluk nih Tuluk Tuluk tlangtlaknak in China tlangtlaknak in kahdaihnak an tuah cu amah nih cun yayi yayi apit khat yasei ti kha cu caan khat kahdaihnak tuah kha a si ko nain mi hihi thiamsang hna nih an zumhnak ahcun caan khat ca lawng a si lai lo. Pakhatnak caan khat ca lawng a si lai lo. Pahnihnak ah pahnihnak ah cun zeidah a si kan ti si ahcun hi Operation 1027 kha khuapi va lak sisawh, sac sakhan va lak sisawh kha si loin hika Kukan hmunram chungin sac uknak donghter kha si. Kukan hmunram chung sac uknak donghter i anmah MNDAA nih kha Kukan hmunram chung vialte kha uknak ser kha mah kha an i timhmi si i mah cucu China zong nih cucu Kukan ram i sac uknak kha donghter a duh. Zei ruang dah a duh kan ti si ahcun sac kha Kukan ram i sac uktu lutlai vialte kha thil ṭhalo tuahnak ah si ṭhalo tuahnak ah a dik lomi a hmaan lomi in tangka chawlava kawlhawlnak ah ai pehtlaimi le ai telmi lawng te an si. Mah ca cun mah mah online online khi online scamming mu online in thil ṭhalo tuahnak le khi sualnak vialte kha mah an tuahmi vialte nih khan amah ku kan hmun ram lawng si loin amah China lei kam zong kha tampi harnak va pek hna cu hnahnawhnak va pek hna tikah mah kha China nih donghter a duh i mah donghternak ding caah khan SAC kha a ke zei kan ti la a rak nor pressure a rak pek peng. Asun SAC hruaitu pawl kha mah bantuk a dik lomi rianṭuannak ah ai telmi hruaitu hna ai tel vemi hna an si tikah cun an duhning khan rian an ṭuan kho lo. Mah ca cun Tuluk na ai thawh riangmang i MNDAA AA le TNLA kha tong u ati ko ati min ha si ti kha The Diplomat website ah khan an ṭial an ṭialmi si mu. Le cucu a dik ko lai tiah ka zumh. Le an van lak ciammam le khati i misual pawl mi ṭhalo pawl hrokhrawl pawl a dik lo a ningcang lo rianṭuantu vialte kha tampi an van tlaih hna an van tlaih thluahmah hna i SAC sakhan an van lak thluahmah tikah khan China nih a za cang a ti le kahdaihnak a tuahter ko hna cu. Le hika zawn ah hin a biapimi pakhat cu zeidah a si kan ti siah cun kahdaihnak an tuahnak ah hin an cathanh chungah cun le media social media cun um lo nain thiamsang hna nih an zumhmi cu zeidah a si kan ti siah cun mah kahdaihnak an tuah ah hin atu i an lak cangmi khua le hmunram pawl ah khin anmah nih anmah NDAA le TNLA nih khin uknak ṭha tein ser i SAC nih hnahnawh pek ti lo hnahnawh pek lo anmah tein zalong tein i uk ding kha mah khakha hnatlaknak an ngei ṭheo lai ti kha zumh a um. Mah ca cun mah khakha te atu ahcun kan kan theih bantukin kan van zoh lai i hika zawn ah chikkhat te mu. Mah atu i Kokanh nih Kokanh ralkap MNDAA nih an ukmi Kokanh Self Administration zung timi khi Self Administration zung timi ah khin Kungcian Kungcian myo a um, cun Lohkan a um, cun zei Chin Sui Haw a um, cun Mawṭaih a um, cun Konlung Konlung timi a um le mah khin khuapi ngaingai cu Lohkai Lohkain le Kungcian Chin Sui Haw mah hi an si i mah pawl hi atu mah hi hin le a dang i khuate hmunram cheukhat pawl kha an control dih cang cu mu. MNDAA in an control i anmah duh ning tein pitu o cho i timi mipi uknak zong kha mah kha an ser viar cang. An ser viar cang le rianṭuantu hna zong kha anmah pitu o cho i mipi uknak tang rianṭuantu hna zong kha an auh cang cu mu. Rianṭuantu pawl an auh viar cang le mah kha si le cun zeidah a ra rih kan ti si ahcun hika ah TNLA nih TNLA nih hin an van i thawh ve le zeitin zeitindah an ti kha 2025 ahcun hika TNL nih an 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 lakmi an lakmi hmunram pawl ah hin vei kha kan tuah cang lai ti mipi uknak kha mipi uknak kha kan dirh khawh lai. Atu hi an zuam cuahmah lio si i a herhmi tete kha um rih ruangah si lai cu. Le atu hi TNLA nih an lakmi hi khuapi pasarih si. Khuapi pasarih an lak i mah hihi February tu tu thla ni 17 in ni 21 tiang anmah TNLA conference pi an tuah i mah conference pi ahcun mah hi biachahnak an tuahmi si. Mah khuapi pasarih an lakmi chungah hin an lakmi le a kiangkap i khi hmunram pawl te kan ti lai cu mah vialte ah khan 2015 chungah hin pitu o cho i timi mipi uknak kha ṭha tein kan dirh khawh lai tiah an ti. Dirh khawh kan i zuam lai ti kan dirh lai an ti. Mah ca cun MNDAA nih Kukan ram ah khan mipi uknak ṭha tein an tuah cang. Kahdohnak an ngol bak. An meithal puak ti lo. An i din. Pahnihnak ah TNLA nih khuapi pasarih kan lakmi ah hin uknak kan tuah lai an ti. Atu kahdohnak he an tuah ti lo ti uk ti tluk si. TNLA nih hin vai ah uk vai in lakmi hi khuapi in lakmi te kha theih kan duh sual ah te ka van chim ta hman lai ca te ka kai tial mi um i. TNLA nih hin SAC ralkap sakhan hi 80 80 reng lo an lak ve ti 80 reng lo an lak i khuapi khua an lak khuapi an lak mi hna cu Nam Namsan Namkham Mindrung Kot Kotkhine Cun Namatu, Mine Lung, Mine Ngoh, mah pawl kha si an min he rel her ngai i a dik a ka chuah nih a dik ma dik lo dak. Mah pasarih ah khan thong hnih 25 ah hin pitu a choi ṭha tein kan tuah lai te. Ṭha te an tuah si ahcun anmah te an uk khawh i uknak kha ṭha te an fehter khawh an kalpi khawh si ahcun TNLA kha an dai ko lai. An dai lai. Atu MNDA an dai cang, TNLA dai cang. Zeidah tang AA AA ta zei dirhmun dah an phak timi kha kan zoh free fon la. AA nih hin BBC nih interview an tuah lio khan Thumen Nine nih AA nih kan i tinhmi cu AA Yakhan ramkulh chung ummi Yakhan rampi vialte hi SAC Yakhan ramkulh vialte hi SAC um lonak SAC ralkap um lonak hmun ah kan ser lai ti kha si ko. A fawinak cun Yakhan ramkulh dihlak kha kan lak lai kan uk lai ti kha a si i mah cucu an chunmang Rakhita Rakhita Lansin an timi Rakhita Aimet timi kha mu Yakha miphun pawl i an chunmang kha a rak si. AA nih hin kadang ah KIA sinah cun kadang dang ah khi a hawikom hna sinah ral a va dohnak cu a um kho men nain an i timhmi taktak cu Yakhan ramkulh Yakhan ramkulh lak dih i uk dih kha si. Kha. Mah hriamtlai unau pathum hna nih MNDAA nih an la an duhmi an lak cang, uknak an ser cang. TNLA nih an duhmi an lak cang, uknak an ser lai a rauh hlan ah. Yakhan nih atu kan theih ko cu te Yakhan ah khuapi pakhat nu pakhat an lak chin lengmang cang cu mu. Nizan zong ah khan voikhat khuapi pakhat an lak ṭhan cu an lakmi khua kha ka van philh le sorry. Mah kha kha si i. Mah ca cun nizan an lakmi kha pung pungna cun ti sini an lakmi kha mu pungna cun an lak. Le hika Yakhan ramkulh ah han Yate ṭawng, Buti ṭawng, Mawngtaw zong kha atu hi kahdohnak an tuah cuahmah i hriamnam ai chia lomi, ai surrender lomi paohpaoh cu kan kan lak thluahmah hna lai ti si. Cucaah cun hi thum atu hi AA nih Yakhan ramkulh i biatak tein kahdohnak a tuah hi thla thum a si cang i thla thum a lut cang i hi thla thum chungah hin zeidah khuapi zeidah an lak kan ti si cun Palewa kha an lak cu mu. Palewa khawh in amah Yakhan ramkulh chungah Chauhdaw, Hmyo-u, Mimpia, Pauhdaw, Mepung khuapi an lak atu an lak an lak thluahmah rih lai. AA nih AA nih an lak lai i Yakhan ramkulh kha an uk lai. A dihlak in a va si khawh lo hmanh ah tam deuh cu an uk te lai. Atu i a biapi ngaimi pakhat cu ti atu i nizan i an lakmi Pungna cun Pungna cun hi Sittuai he hin meng 20 le meng khat lawng ai hlat. Pungna cun hi an lak khawh cang caah Sittuai caah hin thinphang ngai a si ti kha a fiang. Meng 20 le meng khat cu zei kan ti la ai naih te mi cu AA caah khan Sittuai van luhnak ding le hriamngan ten han van kahnak ding caah khan thil harsa pi si ti lo. Le an lak thluahmah lai i AA nih Yakhan ramkulh kha an uk lai. An uk la le kadang tete ah khan kahdohnak fa tete maw an hawikom na he maw kahdohnak cu a tuah lai nain catluk pi in kahdohnak a tuah ti lai lo. A dai lai a fawinak cun mu a dai lai. A dai lai kha. Zeidah ka chim duh kan ti si ahcun dothlennak thliahran ai thlen ning kha zeidah a si? Mah hlan ah Kawlram pumpi dihlak Kawlram pumpi dihlak kan luat hau. Ralkap hi kan an hram kan bongh hna hau ti kha rak au cio a si nain atu a van i thlengmi cu mah le hmunram mah le ramkulh kan tei i kan uk ahcun a za ko timi ruahnak kha timi ruahnak kha atu hi a um a ngen ngai cang ti kha hmuh khawh si. Cucaah ram pumpi huap dihlak in ti i rak a thli a rak hrangmi dothlennak kha atu cun mah le hmunram mah le ramkulh hoih in a hrang deuh hlah maw ti kha thiamsang hna nih cun an ruahmi si. Le kan theih kan kan hi kan theih ko cu atu uh, AA sorry MNDAA le TNLA kahdohnak an van ngol bak i a thazaang a van funtom van funtom le Kawlin Kawlin khuapi kha an van nam ciammam le an lak ko cu an lak ko. Le atu hi AA hi AA nih hin Yakhan hi van la van la se AA nih Yakhan van uk seh law Yakhan ramkulh ah hin kahdohnak ngol seh law Mah i a hriamnam le a minung thazaang vialte khi a zeimawzat cu an thi ko e zong an lak ko hna lai nain an lak lomi le a tlizami le khi ka dang ah an khi ai ṭhialmi mu an tampi cu. Mah i a thazaang vialte kha khoika dah a mer lai ruah a hau. Khoika dah a mer lai? Khoika dah khoika lei dah dah a miakpi kha a hoih lai? Makha ruah a hau cang cu. Kha cucaah atu hi a fawinak cun Kukan ah TNLA hmunram ah kahdohnak um ti lo caah khika lei a thazaang le a hriamnam vialte kha a harnak hmun ah ṭha tein duh, a duh ning te a hman khawh cang. Yakhan ram ah kahdohnak a dai a dai te lai i meithal a puak te lai lo, meithal thawng a dai te lai i khika lei i a hriamnam hman ding a minung hman ding vialte kha khoika dah a hman lai? Khoika dah a hman lai? Chin ramkulh zong a hman khawh cu, Chinram zong a hman khawh. CNA, CDF pawl kahdohnak zong a hman khawh cang lai. Kha zeidah a hau? Zeidah a hau? Unu chan lio ah he tapung an rak tho i Karen tapung an rak tho, communist an rak tho, a phunphun an rak tho. He unu ralkap cu an rak an rak an rak an rak la an an no an nam an nam an nam le Kawlram cozah unu cozah cu Rengkun lawng an uk khawh cang ko. Rengkun lawng an uk khawh nain Kawlram cozah a sinak kha rak tlau lo. Ramdang nih unu cozah kha cozah an ti thotho. Cozah pakhat dirhmun an khi an pehtlaih thotho. Hmundang ramdang vialte kha Ṭawlhaini ṭaphuai pawl nih khan an rak control an rak control viar cang nain mah lio ah khan unu cozah kha Yankung asuya mu Rengkun cozah ti tiang kha an rak auh. A ruang cu Rengkun te lawng kha a rak uk khawh cang. Asinain cozah a rak si ko ma kha. Cozah a rak si ko. Kha SAC nih hin anmah khi va rawh dih va sungh dih asiloah anmah va thih nakin atu i an sining vialte va tlau dih va loh dih nak khan cun Yakhan ramkulh lawng sungh cu an duh deuh ko lai cu. Chin ramkulh vei khi atu i AA sorry MNDAA le TNL in an uknak va sungh zong cu a duh ko lai cu. Nepiro a hmun i khuapi tam deuh man le a rengkun te hna a control a uk khawh ko i amah uknak a hmunh khawh paoh ding si ah khan cun Yakhan ramkulh kha a sungh zong ah khan a uk khawh lo zong khan a poi a ti lem lai lo. Chakhat cu mu chakhat ca ka ti mu khi a zungzal ca ka ti lo chakhat ca chakhat ca cu a hriam khi a duhmi a hmuh khawhnak ding ca le a thazaang ai hrim khawh ṭhannak ding ca khan cun Yakhan ramkulh sungh chung kha thlah chung kha a poi a ti lem lai lo. Mah belte caan sau a rauh tikah zeitindah a tha ai hrim ai hrim lai i a nam ṭhan lai maw, a doh ṭhan lai maw ti ti cu caan nih a va rel te hnga i. Ka chim duhmi cu dothlennak thlihran hi ram pumpi huap timi nakin mah le hmunram le mah le pengtlang asiloah mah le ramkulh te hoih khin thlihran hi a van hrang deuh vima cang i mah tikah cun tu ah AA nih an van lak la an van khon khan ramkulh ah kahdohnak van dai te lai i kalei a hriamnam vialte thazaang vialte kha Chinram zong ah a mer khawh, kadang hmun dang zong ah a mer khawh mi kha a si. Atu zong cu kan theih bantukin khika lei i a tha kahdohnak a daihnak hmun paohpaoh i a thazaang vialte kha fawh a duhnak ah khan a hmen cang cu a hmen cang cu. AA van dai selaw khoika dah nam lai ti nan ruah keimah ka hmuh ka ruah ka zumh ning mu a si lo comment min cu pumpak ruah ning zumh ning a si bak lai ti awk si lo asinain keimah ka zumh ning ahcun Yakhan ramkulh ah kahdohnak dai seh meithal thawng dai sehlaw fakpi in a nam dingmi cu Chinram a si ka ti. Keimah hmuhnak le zumhnak ah. A ruang cu Chinram hi vei ah khuapi zeimawzat an lak pin ah zei kan khi hmunram khi khuate lei vialte kha cu anmah dothlennak mipi ralkap nih an uk cu mu an uk khawh cu mah tikah hin Chinram hi biatak tein nam a duh atu ah khan a thazaang ai ngu daih lo caah si ti khin keimah nih cun ka hmuh. Le a thazaang van i daih sehla cu van i daih se van i daih selaw cu Chinram hi anam anam te teng lai. Mah ca cun atu lio hi a caan lio te bak khi si ti kha ruah khawh si. Atu lio a caan lio te si i atu lio ah hin kan nam ve lo biatak tein kan lung ai rual lo biatak tein kan thazaang kan chuah lo si ah khan cun kan ruah ning in thil hi a si lo kho men. A si te hna cu cu kha bang i kan ti bantuk kha a si lo kho men cu. Dothlennak tuah ral doh timi hi bawlung chuih bantuk he ai khat ko cun kan theih kan theih ko cu tampi chim hau lo. An sung cang ko la khi kan ti ah khin fo a sung ding ah kan ruahmi na khan ong tawn cu bawlung chuih zong khi kha bantuk kha si i ral dothlennak tuah timi cu kan ralrin lo ci khat te ah khin fo kan daithlan karlak te ah khin fo vut nam kan ton sol cu a dih ko cu kha bantuk am SAC zong kha an thazaang a dar lio te le ke an ngan a fah lio te ah lungrual tein phut kan nam hna khan cun anmah zong a dih khomi khan si ve ṭhiam. Le atu lio te hi ka ti ko lai. Atu lio te hi keimah na kan thuk deuh la kau deuh a hmu khomi cu tampi um ko lai i hi cu keimah pumpak ruahnak hmuh ning si. Atu lio te ah hin kan lung ai rual lo kan thazaang kan fun tom lo sia khan cun atu na kan a har deuh lai ti kha keimah i ka hmuh ning cu si. Cucaah Chin miphun ṭha tein khua ruat ko hna usih. A leng ramleng lei i supporter pawl te ramleng lei dirkamhtu tangka chawlava a thawhtu hna zong ruat ko usih. Ruat ko usih. Atu lio te hmanh i cu kha bang nge e kan ti i pakhat le pakhat kan rem lo, pakhat le pakhat zeihmanh kan rel lo si ah khan cun a poi ngai ding kha si. Tampi chim hau lo. Mah ca cun dothlenak thihran hi a hran ning kha ai dang vima ti kha hmuh khawh si i atu lio te kan fun kan i fun tom a hau. Tu lio te kan thazaang kan ṭhawnter lo si ahcun hmailei ahcun atu nakan a hak deuhmi a hak deuhmi a fek deuhmi kha kan doh a hau te lai ti kha i van chim ka duhmi si. Cucaah atu ningin a kal ko si ahcun a hlawhtling ding nak hen a hlawhtling lo dingmi khi ruah an ruah deuh. Zei ruang dah ti si ahcun kan hnulei ah ka chim cang kum thum chung i NUG cawlcangh ning le rianṭuan ning vialte an zoh tikah an ruah ning in thil a kalpi khawh lomi a tampi. Le mah ca cun tlangcung hriamtlai phu tahchunnak ah a ṭhawng bakmi KNU le KIA hei ti bantuk te hna hi NUG nih hin ṭha tein raldohnak lei ah hmunhma a pek hna lo i vei ah rian rian ngan a khinh hna lo siah khan cun NUG nih hin cun kahdohnak ah hin cun a ti kho lai lo ti si ko. Pitu a choi mipi uknak ramleng pehtlaihnak ah ṭuanvo la ko seh. Amah bete sit yi timi kahdohnak ah hin cun NUG nih hin ṭuanvo a lak ahcun a hlawhtling kho lai lo ti kha an ruah an hmuh cang. Cu tlangcung hriamtlai phu lakah zei kan ti la hmuhtonmi tampi a rak ngei cangmi le thazaang zong a ṭhawngmi kha kahdohnak lei ah hin ṭuanvo pe seh khinh seh hmunhma pe seh ti kha thiamsang hna nih cun an duh ning le an hmuh ning si. Kha cucaah cun kei cu ka chim ko lai. Atu lio te hna in aho poah mipi zong nih hin mipi zong nih si kan ralkap hna zong nih hin siseh law a chaklei ah thlanglei ah cu kha bang i ti kha zeihmanh khi chim caan zong a si lo i kha bantuk ruahnak caan ruahnak zong khi ngaih caan zong a si lo. Mah ca cun Pathian min tein Pathian min tein kan lung ai rual ding si ko lung i rual ding si ko e tu lio te i kan lung ai rual kan thazaang kan funtom lo ahcun atu na kan a har deuhmi dirhmun ah kan phan kho timi kha kan Kawlram kan dothlennak ka khuapau dothlennak a thihran a van i thlen ziahmah ning te kha ka si a herh caah khan thiamsang hna nih hlathlainak an tuahmi an hmuh ning kong an chimmi te kha kan van hrawmh khawh mi hna si. Kha mah vial kha cu sehlaw nan dihlak cungah ka lawm. A rak ngaitu nan dihlak Bawipa nih ṭha bikin thluachuahnak in pe hna sehlaw kan dothlennak zong a rauh hlan ah teinak kan hmuh khawh nakhnga thlacamnak he chawlova he i zuam cio rih hna usih ti sawm pah in ka bia ka donghter lai. Nan comment te tlawmpal ka van zoh ta la aw. A biapi mi hna um sual ah. Um. Ok kha tampi nih nan van share nan van ka zoh i ka kai lawm. Zan dang ah kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u.